Di antara ciri atau alamat keindahan Islam seseorang, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebahagian daripada tanda keelokan Islam seseorang, tanda baiknya agama seseorang pada diri orang itu ialah meninggalkan apa-apa yang tidak berfaedah, terutama perkataan. Meninggalkan sesuatu yang kada bermanfaat, meninggalkan perkataan yang kada manfaatnya. Nang kada ada manfaat tu nang kaya apa? Perkataan yang kada bermanfaat tu perkataan yang kaya apa? Nang diucapakan kita kada dapat pahala, mun kita beranai kada berdosa. Nah, mun kita ucapakan tu kada ada manfaatnya, kada ada pahalanya. Amun kita beranai kita kada berdosa, nah itu kada ada manfaat ngarannya. Bila kita ucapkan itu berpahala, itu perkataan yang bermanfaat. Atau amun kita berdiam kita berdosa, nah kita ucapkan itu bermanfaat ngarannya. Diucapkan kada berpahala, berdiam kita kada berdosa, itu ngarannya nang kada bermanfaat tadi. Jadi sebelum berkata-kata itu, nah kita apa ngarannya, pikirkan dulu. Ini mun ku ucapakan ini berpahala kada? Amun aku beranai berdosa kada? Nah, mun aku beranai ini berdosa, nah ucapakan. Amun aku berucap ini berpahala, ucapakan. Ucapan yang berpahala itu bukan hanya ucapan zikir, bukan hanya ucapan tasbih, bukan hanya salawat, bukan hanya ilmu. Ucapan yang berpahala itu banyak. Antara lain adalah ucapan-ucapan nang halal, ucapan-ucapan nang halal nang kada maksiat, nang menyenangkan hati orang. Nah itu berpahala. Bukan zikir melulu, bukan salawat melulu, bukan nang tasbih melulu, istighfar kada, bukan ilmu bicara halal haram aja kada. Kata-kata nang halal, nang boleh diucapkan untuk menyenangkan hati orang itu adalah pahala. Misal kita ada tamu, nah, kita tamu Anda. Kalau kan ini tamu, nah, pian tadi mulai di mana? Nah itu kan zikir lah itu. Pian tadi mulai di mana, datang di mana? Zikir lah kada, salawat lah kada, tasbih lah kada, ilmu lah kada juga itu. Kan pian datang di mana tadi? Nah kita mau ucapkan itu apa gunanya? Untuk menjinakkan, menyenangkan hati tamu nih. Mau tamu nih datang kita berenang itu untuk Allah maulah tamu kayak itunya. Kenapa kita tamu kayak apa ini? Nah jadi mau tamu tuh datang kada usah Allah kada usah istighfar. Nah kalimat nang berpahala diucapkan pian tadi mulai di mana? Aku sih mulai kampung anu. Kampung anu tuh di mana tuh anaknya? Nah tuh kata-kata nang berpahala untuk menyenangkan hati tamu. Asal nang halal, nah, kalimat-kalimat nang kada maksiat diucapkan untuk menyenangkan orang. Nah itu berpahala, itu manfaat ngarannya. Tapi mun kalabihan, nah jadi kada bermanfaat lagi. Amun kalabihan tuh kada bermanfaat lagi. Misalnya ada tamu, biar mulai mana? Mulai Birayang. Birayang tuh di mana? Birayang tuh 10 pada Barabai. Jauh lah lawan Pagat. Nah itu kada bermanfaat lagi ngarannya. Kebanyakan ditakunakan itu. Kada bermanfaat lagi. Cukup sekadar tamu ini jangan merasa asing. Cukup tamu ini jangan merasa liar. Cukup sudah. Jangan kelebihan. Meninggalkan seseorang apa-apa yang tidak berfaedah.
Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berkumpul dengan para sahabat. Ujar Nabi kita dengan para sahabat itu, ini pacang datang ada orang ahli surga. Nah, tumat lagi je Nabi datang ada orang ahli surga. Jadi sahabat yang hadir jangan siapa yang datang nih kira-kira nih. Jangan-jangan Abu Bakar Siddiq, jangan-jangan Sayyidina Ali yang datang, jangan-jangan Umar bin Khattab yang datang. Kalinya kada, sekali yang datang itu Abdullah bin Salam. Sekali yang datang Abdullah bin Salam yang datang ini. Kada bapaknya datang duduk juga. Sudah bubar, asing-asingnya memaluk lawan Abdullah bin Salam. Bingung, apa ini memaluk aku semuaan je Abdullah bin Salam, ada mencium, ada meragap. Kenapa ini je Abdullah bin Salam? Tadi Nabi madahkan bahwa pian ini ahli surga. Nah, jadi kami bertakun, kenapa garang amalan pian ini maka pian ini dipadahkan Nabi ahli surga? Tuh, si mengatakan apa amalan ini? Jadi rasanya aku ada dua aja biasa amalan. Satu gasihin amalanku itu salamatus sadri, artinya apa? Hatiku ini kadada apa ngerasa benci lawan orang tuh kadada. Nah, hatiku tuh asa kadada musuh lawan orang tuh kadada. Hatiku kadada maksud hendak merugiakan orang kadada. Hatiku kadada maksud mencelakakan orang kadada. Hatiku ada maksud menyusahkan orang kadada. Nah, tuh hatiku biasanya kadada hendak kada baik lawan orang. Nah, itu sebutin itu gisidin amalanku. Yang kedua gisidin amalanku itu aku meninggalkan sesuatu perkataan yang kadada manfaat. Nah, perkataan yang kadada manfaat itu aku kada mengucapkan, aku kada mengatakan. Nah, sebelum berkata-kata aku pikirkan ada kada pahalanya mun ku ucapakan ini. Nah, nang kada berpahala aku diam. Itu aja amalanku. Nang lain sama ikam semuaan, sembahyang, puasa apa, ada bedanya. Nah, cuma hatiku kada baik lawan orang. Kemudian aku kada bebandir amun itu kada jadi pahala, kada jadi manfaat. Nah, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, salah satu tazidu fil aqal. Jadi Imam Syafi'i ada tiga perkara yang menambahi akal. Akalnya perlu dibanyaki. Akal jangan sampai kurang, akal apalagi rusak. Akal tuh mesti banyak, mesti ditambah. Kenapa sebabnya? Karena akal ini an-nasih, akal tuh penasihat. Akal tuh penasihat. Bila hati kita nih bageritik maka hendak aku jar hati asa hendak nukar nini hana asa hendak nukar nini jar hati nih. Nah, datang akal tuh ya akal paraya ikam nukar itu membuang-buang duit jika dibangunakan ke masjid sampai ikam anak cucu ikam pahalanya mengalir kaina. Bapak yang menukar itu bermiliar, 2 miliar, cakap diulah masjid. Ujar akal. Nah, makanya akalnya perlu banyak berisi. Jadi banyak nang menasihati nih. Ujar nafsu, ikam baik nukar itu, nyaman ikam paharatnya sekampungan. Nah, ujar nafsu. Bila ikam berisi itu, agaknya sekampungan itu ikam. Orang kada nang makain itunya. Nukar yang 4-5 buah nukar itu, ujar nafsu. Nah, jadi hati ini mau bulang bulik, ini nasihat akal, ini nasihat nafsu. Karena hati memutuskan nukar apa juga. Nah, bila banyak bisa akal, banyak nasihat, akal kena menang. Nah, jadi perlu akal itu ditambah. Jangan dikurangi, apalagi dirusak.
Makanya dosa paling besar, ummul khataya, induk segala dosa itu apa? Minum nang merusak akal, makan nang merusak akal. Itu ummul khataya, induk segala dosa. Nang manasihati ini kada ada lagi. Orang minum arak tuh dosanya paling ganal dosa. Kenapa? Merusak akal. Kalau akal ini kada berfungsi, apalagi nang manasihati kita. Ajar akal jangan kayak itu, kada bagus. Kam di dunia supan, di akhirat supan. Nah akal tuh, amun nafsu kada, nak nyaman terus. Isuk kayaknya dipikirkan pokoknya hari ini nyaman dulu. Perkara isuk kayaknya bahasa. Nah itu nafsu. Kalau mau menjurus kepada kejahatan. Jadi jangan sekali-kali menjapai, menyentuh, nang merusak akal. Akal ini sesuatu hamba Allah nang paling ma'rifat lawan Allah tu akal. Itu ditanya Allah menciptakan akal. Ya Tuhan, hai akal, siapa aku? Ya akal engkau Tuhanku. Nah. Nafsu, ya Tuhan, aku siapa? Ya nafsu, ikam tu ikam, aku. Nah nafsunya. Jadi akal ini perlu diperbanyak. Jangan sampai merusak akal. Ada minuman apa yang menghilangkan akal, ada makanan apa yang menghilangkan akal, itu perlu dijauhi. Justru yang dicari yang menambahi akal, supaya banyak nang menasihati kita nih, banyak nang menasihati. Kayak kisah seseorang laki-laki ditangkap oleh dijabak oleh seorang perempuan. Dikuncinya kamar. Si perempuan, wahai laki-laki, kamu pilih 3. Imma zinahi aku, atau bunuh anakku, atau minum arak. Nah, kita laki-laki ini minum arak dosa besar, berzina besar, membunuh besar. Kalau ada pilihan yang mana antara 3. Nah, laki-laki ini menganggap minum arak nang tak inting, minumnya arak. Nah arak ini merusak akal. Gara-gara minum arak, akhirnya perempuannya terzinahinya, anak itu dibunuhnya. Nah, jadi jangan anggap inting dengan khamar. Orang nang wani membunuh kuitan tuh orang nang rusak akal. Kuitan dibunuhnya banyak tuh ini. Kenapa? Akalnya rusak. Kalau minum-minuman, mabuk-mabukan itu, kuitan dibunuhnya. Imam Syafi'i berkata 3 hal ini menambahi akal. 1, mujalasatul ulama, rancak duduk lawan ulama. Rancak dudukan lawan ulama. Ulama nang ini nang dikawan ini ulama nang berilmu, nang mengarahkan jalan kepada Allah, bukan ulama nang menambah hati cinta kepada dunia. Bakawan lawan ulama nang menasihati, ulama nang mau memberi ilmu, ulama nang mengarahkan ke jalan nang bujur. Nah itu ulama nang dikawani. Jangan ulama-ulama nang mendorong seorang mengumpul harta, ulama-ulama nang mendorong kita berpolitik. Jangan dikawani, itu menambah rusak. Nah ulama-ulama yang dikawani, ulama yang membimbing kita, yang membujurakan kita yang salah, yang kayak apa. Nah itu. Nah bakawan lawan ulama itu menambah akal. Akal kita jadi besar, akal kita jadi banyak, sehingga banyak yang menasihati kita. Yang kedua, wa mujalasatis salihin. Mujalasatus salihin, bakawan orang-orang saleh, orang-orang ahli ibadah. Nya bawirid, umpati bawirid, nya baca Quran, kawani yang baca Quran. Nah itu menambah akal juga. Yang ketiga, wa tarkul kalam bima la ya'ni, meninggalkan pandir nang kadada manfaatnya. Meninggalkan bepandir nang kadada manfaatnya. Baik guring. Ini baik guring kah umpamanya, baik bagaul ke masyarakat kah?
Bila bagaul ke masyarakat kini banyak pandir macam-macam, pandir politik, pandir ekonomi, macam-macam pandir gibah. Mun aku guring kada bakawan baik guring. Nyata kanyang mata. Bertambah guring nih, bertambah akal guring daripada bagaul lawan nang maulah dosa. Makanya orang dahulu ada istilah bakhalwat, ya Allah bakhalwat. Ada yang 3 hari orang bakhalwat tuh, ada yang 10 hari, ada yang 40 hari. Bakhalwat tuh apa? Bersembunyi, menyaurangan, supaya jangan bepandir. Nah, dan di zaman dahulu, zaman Nabi kita memberi orang amalan tuh kada rata. Satu ada datang kepada ini aja Nabi amalan nikam. Ada yang datang kepada Nabi lain-lain, walaupun yang datang orangnya seimbang, bisa lain-lain amalan. Ada yang Nabi ketahui orang ini penyarikan, datang lawan Nabi, ya Rasulullah minta amalan nabana. Ya Nabi amalan nikam sebuting jangan penyarikan. Lain padan itu pang apa lagi ya Rasulullah, jangan penyarikan ya Nabi. Itu pang apa lagi, jangan penyarikan. Nabi tahu orang ini penyarikan. Jadi amalan yang paling baik jangan penyarikan. Ada yang saya pun datang lantih orangnya, bapandir aja gawian. Seorangan bapandir juga apa-apa guru makannya daripada kalantihannya nih. Datang minta amalan apa yang bagus, jangan bapandir saja. Banyak berselawat, banyak berzikir. Nah, apalagi amalan kurangi bapandir. Kurangi bapandir. Nangapa kadi kulum, nangapa kadi makan jangan bepandir. Nang kayak Abu Bakar kan sih mengulum batu kah? Nah, mengulum batu di kulum supaya apa? Menahan mutung jangan bepandir. Karena meninggalkan pandir nang kada ada manfaatnya tadi itu menambah akal juga, menambah akal. Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, man arada ayyunawwirallah qalbahu falyatrukil kalam fi ma la ya'ni. Nah, ujar Imam Syafi'i, siapa hendak menantarang hatinya, siapa hendak tarang hatinya, tinggalkanlah berbicara nang kada ada manfaatnya. Itu penarang hati nang paling jitu. Misalnya orangnya kada pahapalan, anak lah kan kada pahapalan. Nah, coba akan mulai hari ini sampai esok jangan bepandir, kecuali nang berpahala. Nah, karena esoknya hanya hafal tuh. Anak mengetahui tarangnya hati. Gitu misalnya anak menghafal surah Wadduha umpamanya, nah handap aja. Lambat hafal surah Wadduha tuh. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kalau mau hafal tuh bulik-buliknya situ. Nah, jadi mulai hari ini 24 jam. 24 jam aku kada hendak bepandir kecuali pandir nang bapahala. Diam aja. Kalau perlu kurung di kamar sama sekali. Isuk tonton 20, karena hafal aja selawat itu hafal. Nak menjubakannya hafal. Karena bepandir nang sia-sia itu maulah hati jadi kadep, maulah utak jadi tumpul. Man arada ayyunawwirallah qalbahu fal yatrukil kalam bima la ya'ni. Menjadi Imam Syafi'i, siapa hendak Allah terangi hatinya, maka hendaklah dia berkata-kata, meninggalkan berkata-kata nang kada ada manfaatnya. Jadi ngatakan nang kada bermanfaat tadi kata-kata nang diucapakan kada berpahala, nang badiam kada berdosa. Ini ada baru kita berdiam tu berdosa. Mungkin diucapakan nih lah, mungkin diucapakan nih berdosa, diucapakan maka seperti apa contohnya amar ma'ruf nahi munkar. Nah, di rumah kita ada melihat yang haram,
di rumah ada melihat nang munkar, mun kita beranai kita berdosa, nah kita ucapkan jangan pakai itu kada boleh, nah itu kada boleh dilarang Tuhan, nah kita ucapkan itu, nah itu jadi pahala ngarannya. Mun berdiam jadi dosa, nah itu kada macam itu.